Ngayaongan mualong fana wot koris. Le nga fa taya ye mo le tua ona lo mo pel nia on so so ni mai o som to fa fine tua yo la mo ona me monia nga luenga ni de tau fi alo ya ti na to le nga ngol fi so so ni ile on ta wala to bloketing nei o nei fale o fa si union to wa ona fale to no to tonga le fale fa sa nisi me tau pai a me suri kes ya pe le nga fia ma nga fa ya vi e pe le tua ono le lo fo ni tanga tu sai mal na to fa mo le nei wa tau no ya mau ya nga telefoni mo la fa na us o lo mo fa ti no la to nga lu nga fai ya ma fa mo fie ta pe na nga fa nga ta pe nei no ala fa na